Good morning from Dibrugarh. Ngo Dibrugarh sé dung, Dibrugarh Banipur so. Ok, hok gínam dé hoise, bro, photo mari sokol gíyén na gítung. Odok sé Banipur train station platform dé. Ok, sogé kano mote mote okok lai paglarak. Train ready émna dongap dubong. Platform sé pura bottarak, kasok amin Banipur, mane Banipur train station. To supak ngolu photo mari sokol gítak so. Odokké sékoi mote mote lokké mélík dakku mala, sé gudam mane gudam system abna, sogé stop la mabiyé, odokké receipt dém dekhai getola no langkumula aidak kubung. Télé dekko passenger dung, tologé supak jebil dung Oxomiya pé. Odokké platform tara sokké kai mula sampi dak. View. Train é train, ekhon, dukhon, tinikhon, sarikhon, tinikhon ko goi dong. Arang lé sindung aru repair. Okolo? Okopol asongo duksa doku. Oh my God. Okay. Odokké train crew sandén aku sin kamang arai one bung, arai one bung, dekko arai ne. Oh my God, kato oluk toluk dong. Arai gunggula. Kato any time so mane train é dunga sonam kamang, karon sé platform sé pura bottarak, Guwahati pé di bottarak di sasi nadama bidak. To, kato tuli sin ak duk duk train é. Okay, sék ludang train é ngelak cumang émna, ngelak curang dekhai ye kala. Kam ngelak cul gurung kudi. Engine dé agot padak, odokké sé lam kudé ngelak cul gurung kosé. Tuli dobatam kok bome kobe. Town lokké gel gépé tak kubang nolu supa, odokké TRS party change ké tola aku pak photo mari kol gítak, mane photo shoot kol gítak. Jaubon dekko dong abdung, sé background moja dak, photo shoot la dung sé, ale dum dum bomna matung. Aru nasoni sin gíyé, mane konang sin gíyé photo shoot kolo, Bihu dress kokki. To video sém kadulangka, first of last dopé. Oke, dekko nasoni sin gépé dagbong, nasoni mane konang sin gépé dagbong. Bul photo mari sokol gépé dagbong. Sé mili konang sé koi potai laye. तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं। Sé tai konang, sanyi yen konang, sé ngok sister. Odokké onobbo gítung. Oke, kone. Odokké supak ngolu photo shoot poye. Oke, nolu video sém katel dutoka. Suk kedin jongo photo shoot nam content ém bitil dung. To kapidang kapiman kinmang, mutote kabila bang dolo. Rulang do. Boria. Abo ying na kangkan. Ready. Editing in juju. Bigena. Pagam na bat. Dakolang kamarung ek side ko dukhatong. Jaga to change ko lagi. Location ajok change tak, mane, ale kato, ale ané dung, odok sariuphale jaubone jaubon, odok sogé photo shoot dung, ekdom moja dung, odok moja basar sarang dung, anching anching of sincha sara bidung, odok sogé ngolu moja sula dubong aru photo. Sé camera. Pose bilung. Moja dung, moja dung. Photo mari sunam lagang. Photo mari sunam lagang aya sitop konang kere sé beserai. Kostol dung. Photo barisunam légang kato. Kosto dung. Sé 1 nombor dé. 2 nombor dé. Ya, 2 nombor. 3 nombor. 4 nombor. Ulu camera ngolukké mari émdak bu. Odokké photo marila, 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 oinung location kol gítungku, aru konéng kídísé sin dress change dung, oinung dress géngap tungku, kato lamkuse. Oke, sé kato. Sé anyisé jonje. Sé anyisé joja. Eke eke dress ém géngap tung, olokké lésin dress change tungku, mili oma bé. Odokké kato, odokké koyu ulu shoot ka photo émbém. Olo odik background kao mangai, supak background. Ai ka, mane sé background moja dak so, alit chot dung. Oke kayumé konéng kídísé, Romai konéng dé. Luiro so luman sé kuppé. Okkom mariyén? Odokké ako photo mari poyéku, supak lens sémbé mane change poyéku, ajin lens sémbé, odokké DSLR sokké video bonai ladak, battery sin besi kamao, aru dui copy, tini copy mari suke tola gíkubong. अरे मैं क्या बताऊं मैं? Kangkané. Okla ala kara mokro guri kato. Koyémné yirnam dé na. चल झूठा। Samne. Supak ngolu photo shoot ladung. Dress change aku. Okot baja dodin. Hi guys. Love you. Odokké ngolu supak hémpé shoot ladung. Hok butu bina. Photo soto pura mane battery arai kado mari suto bulu, odokké sé bong. Sémbinnam sin bomna tagai bulu, photo mari sunam légangé. Oke, supak gíkubong. Oke, sido:ko apuna silok video sé.